tung adhu jong si ilitum jingrum re itum jong si nangbar be pote mo ke bang elang apor dhu ke ilitum sung piji la sinili anotin YouTuber social media activist tumhan angela pen intellectual tumhan da alang litum methang pe chong damra la soji tuni ki statement tipira la soji tuni condemn statement tipi si ke meji pusi nili anotin korte ingir tumhan da anotin ke thekere tumhan sitame nilitum teron jingrum mamai central committee hin pen juning riglo Arab pula kan, macam nak pulau, dua order tu nanti nak kalau, sudah waktu manfaat kan kita sebut, paklan nanti bisa tu mereka tu ni orang nilitum hoi ben bangalalo jongsi mane paklang nai puke radang no paklang no da komati jongsi alang litum nep elo pote hula da komama in charge hula so in charge tumsi mane litum press media bi si radang no patini nangko nilitum ke mangke jongsi nep elo komati nep elo pote hula da komama ji tun in charge la so nasi la so abang fusi non son press meet bi pen radang no thanang ko je nitum abang pu pan nep long lo la pen alang li panon phatek long si dolo pu la thanang ko sitame laningi chot bangai litum ke na non nili talo nali tum talo sono mati nada confusion mati alang li tum bangai nang khalo je moheta jula la muslim community tala tum sitame moheta media moheta press meet bilo nili tum nang bomlo sitame non sitame rat tum nanta mangu prongong mati mane alam bangke nep elo pu sitame khula jitu niki in charge sudak jitu niki thana in charge bangsi media press meet bisi nitum abang fuban ke nitum ne ingnang long elo pusi nang thanang ponong sitame non ge alam lok lang mati nep long elo pusi pulang mati sitame anutin sitame non nili tum hin pinage kadiman kidne mane kadiman lalo je nep long elo chot ke chok che sitame nep long elo pote khula da komama jitu ni officer in charge khula masi media press meet binang pola pen alang li pen hoi pen masi official pen si punang ko je nitum nep long elo pu lan si ilitum rat ke koi ko non bangke nili tumai confuse lang nep elo ne lang ne sitame social media long nep elo kusi pumati sitame ahok pe dong se kene pote khula da officer in charge ko mama kenep long abang kenep long do officer in charge ko mama khula si alang li phan litung hoi jitu ni ki pugang tunge lalo je press meet buhi si punang poje abang pupan nitum lananar niba pini nep tang elo pa nep tang lo non phatek long si dolo pu ang patin ko non ke aja ke lason si pulomate munit mane neblong lelang system si ke nelomate non bangke amuni jitu ni ke khodak in charge ke dowe kamang pujong si tumade thande pude non ke nali noi ni le noi manghu kamang ho system man da langmati lale sitame neblong lo pote aprang si ke khulo dak officer in charge ko mama alangli masi press meet bi pen than phit nang poje lananar ni pini alangli phan neptang lo non phate garu si dolo la lo pote munitum ilitum rara to maning sam la pen ilitum phan apor nang chipi pot aprang sinang litum phan suri kardong pajer lo nilitum teri pmi teron chingrum arwahin pen lalo je pini pipotong dak nilitum teri pmi teron chingrum mamai pen pipotong dak sai hemlong herang ke me mate press meet binang kok make nang litum anutin da chini hurlo je tumi ladak elitum dipu langok kejor bojarlong elitum KSA klembang pu ilitum korte aphan inut otlang no mate musulman also ilitum akorte phan no pakwen thuak de la solam si nilitum pini ningke kang mate sentiment chepak lang phan si nilitum teron chingrum central committee hin pen ning chepak lang phan si pini dak nanglitum sai hemlong wang lo asi nilitum hoi pen aprang si council penchenglok administrative penchenglok lapen law and order atum bhan lason kahenodak lapen here meme ke claim mapak abang khubang pi phan sitame non ke bang helang apor dhuke lason claim ke claim ji phansi elitum law and order hin pensitame alang itum phan arona teng pen isai ponang po kusi nilitum central committee teron chingrum mamai pen sudak pen pinren pomlo la pen adon tu tulang non mohejong nili dak social media long gachini ateng te alang li tum phan ene temporary si trading license te thanu kusi pu sitame lasone kali dia ning latom phan totally masi abolish de nang ko alive long ke latom phan ke
beha bepar hin bangke dak det kali li tum all carbing long jong si la son jong si li tum thur pak pe pote momo sitame la tum ke nang choklem bompo athe la tum ke khei su kali la tum ke khei pi la tum ke asi la tum bhan bangke jong si trading license sitame temporary ingthan the ra alai pen masi dak carbing long abangke oni check na pupsi nilitum ahin pen council authority atum bhanchuningri lapen kaching honai elitum CM sar phanta nilitum central committee teron chingromai aru pen alang li bhanchuningri kro lapen atun thu thulang je elitum akorte towe ke phowek aphan chitame non jituniki laso mia also alangli non gel long sidolo pusi nilitum chini kachini tenge la son gel long sidolo pusi nilitum arjulong te voi phir chitame alangli aphan gel ke beng chotakali hula jitu niki ilitum kese korte aphan jitu ni paso vek phan sitame alangli adai areng sitame alangli jungjung chipi nai lapen alangli aphan jitu niki itum autonomous council ahin pen alangli phan trading license kang than chot kali alangli phan chot kali kaprek area long sitame non ilitum dipul long det kali ilitum bokajan pen changlok ilitum dak bukulia pen changlok ho boithalang sotala son do aprang da dolo sitame ilitum jitu niki kaching thur mane ilitum kacheton te joine ba thangthei chogi moge bang helang ke thangthei lo pula son jitu niki kama thakrang a jone si pinita da ilitum headquarter long sitame ilitum hem thikup se alang litum lanang klem thek pute moge lan jo se ke bang helang por do ilitum siksak po mate ilitum feremi miang thek lo pusi nili dak press meet hin pen patini kang tum lalo dasi pini bangke nili jitu niki central committee teron chingromai secretary pen lamthe chai lansing ton kolo lapen okhomia pen ke nililong VP do vice president ka noren teron phansi okhomia pen panthai phan chuning re sini lina to ve long la karbilu chare song pen program ham sa song na do la juntu sourcing ngi bana reng paso chot puja kamle license kan ham choma ingi ba lang o puja long TV ana ko ja kane license kan la nei ya no patinam tuma song matilo o nilitum ge lalo alam mangke pudam lo pote towe tala sona system lo mati je son pen mangke ekelang unilu alam mangke la sinilitum hin pen mangke lalo ja alangli towe jitu niki lailitum karbi phan jitu niki ase jitu la so wan pap kowek phan sota galilo itum mangke tuteli la jitu nika mumding tu mangke all carbing long silitum not only that is kalilo west tame jong sida ilitum council pen la tum han kipitang do pote tong sekot pen masing thampong nangko sitame kachini teng mangke mohet jitu niki dakla tax department pen mohet social media long thelong re mane ene just kupiloma popo suspension si bichot pya de sitame totally masik ke license masik trading license totally masik cancel nangko lapen moke wang helang apor sitame latum ha pite nangko Pemahat dong lah ya muslim lah committee tentang kemai ke kapono ke mana nama oke itu dah kalau oke kan ke anak orang tidak keselan kalilo lage mayok dala pul hai sitame ilitum dala pupo ene jitu niki non bangke anoten sitame chini lo mate jong se alang litum sitame jitu ni nitum chok chilo puchi kuwir be pote lan jo se amme ke chiteran nom po agotona thebom po ya la lage pupo sitame arlo ke kupine latum ka mata chini mate sitame atha ke chepakang la sonchot mati lasi non nili lasi mupenda polo je non apor ke nili ilitum det delo nili mohet angko ethethini pajir mi chetin delo non nili ningwa lo sondon bangela lo je non bangke ilitum ke aparti mane aparti dopik ba social organization do ba political organization do sitame laso puthak anutin sitame kiko sentimental jitu niki social media platform long ponoi ba non tonton press kit ponoi insamrira sitame to tangte pini da herangke sai hemlong nilitum teron chingroma mai pen